Quand des années plus tard, Icare prit son envol, lui aussi, et que trop d'ambition, de curiosité ou d'imprudence le firent côtoyer le soleil, ses grandes ailes de cire se mirent à fondre lentement, et le fils de Dédale tomba comme l'avait fait Perdix. Perdix, d'homme, était devenu oiseau. Icare, d'oiseau, redevint homme, et mourut englouti parmi les flots. On vit alors, d'entre les rochers, surgir une perdrix, dont les battements d'ailes semblaient autant d'éclats d'arrière moqueurs.